iran Osanobua, Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, wẹ a gha rro ke ne odẹ do sẹ na khian sa kue ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, ma rro wẹ vbe erhunmwu. Ye ẹtin ne ima ma ya rro wẹ ẹse, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ebe ne ọ huanrẹn khare vbe ebe Psalm 100, ke uviẹn 1 ya tie sẹ uviẹn 4. Ọ wẹẹ, afiangbe ne ọ nọ ọmwa nii, ne ẹ khian vbe odẹ ọghe emwa ne ẹgosa, ne ẹ vbe mudia ye odẹ ọghe emwa orukhọ, ne ẹ vbe tota ye aga ọghe emwa ne ẹvbo bi. Sokpan orhiọn rẹn keghi rre uhi ọghe Nọyaẹnmwa. Uwu uhi ọghe Nọyaẹnmwa nii, ẹ i rẹn ya na erhunmwu ke asọn kevbe avan. Osanobua ne ọ fiangbe ẹvbo ọnrẹn na, isẹ. Wẹ lele Osa khian, ẹ i ma guan kan. Wẹ lele Osa khian. Odẹ bun ne agbọn lele vbe ẹdẹ a gbe. Odẹ bun ne emwa lele ya sẹ umamwẹ. Odẹ vbe bun ne emwa lele ya sẹ orukhọ. Odẹ umamwẹ ẹ i ma gha la, ma i ghẹ la odẹ orukhọ. Odẹ umamwẹ ẹ i ma gha la, ne ima na miẹn afiangbe, ne ima na miẹn imiẹnfan, ne ima na lele Osa. Odẹ Osa ma gha la o, isẹ. Ebe ne uwa wẹ, wẹ lele Osa. Ikpia kevbe ikhuo ni lele Osa, Osanobua ọ gele vbe lele iran. Ikpia kevbe ikhuo ne ọ da ẹho Osa, Osanobua ọ vbe da ẹho iran. A wẹ na lele Osa khian, lele Osa khian, ẹ i re owẹ ne a ya gbe owẹ na, ọ wa ya lele Osa khian. Ẹ i a rhie iwinna ọkpa ya lele Osa khian. Ẹ i a rhie esọsi ọkpa ya lele Osa khian. Lele Osa, ọnii hie ban iwinna ọghe orhiọn. Na lele Osa, iwinna orhiọn nọ. Wẹ yerre wẹ amazẹ ọghe Osa a ya ye ima. Osa ya amazẹ kevbe ukhọmwẹ ọghẹe ya ye ima. Rhunmwuda ọnii, ma ghẹ khian rre ne Osa. Ma gha ho ne ima lele Osa, ma i khian sikẹ ọre. Ya wẹ ne u la rre ne ima gba rrie idunmwu ni ne odọ. Mẹ ma khian vbe odaro ne uwẹ a khian vbe odieke. Ẹo, a tu gha lele mwẹ, u mudia ye ẹmwẹ ugbefẹ. Ẹhẹn, ma vbe wẹ ọ ye ne ma si egbe obọ khian. U wa lele Osa khian, u sikẹ ọre. Ọ gha guan, u ghi họn. Ọ gha ye uhi, u ghi mu ẹsẹ. Ọ gha tie, u ghi khuẹnniẹn. Emwa ne ọ lele Osa, uhi Nọyaẹnmwa iran lele khian. A ma lele Osa, a ya lele otu nẹ ọre. Vbene ebe ne ọ wanrẹn kha, wa fiangbe nọ ne emwa ne ẹ khian vbe odẹ emwa orukhọ. Afiangbe nọ ne emwa ne ẹ khian vbe odẹ emwa ne ọ ma rẹn Osa. Afiangbe nọ ne emwa ne ọ re emwa obi ne ọ ma gualọ emwi ne ọ maa. Ne ọmwa lele Osa, ọre ne ọ lele Jesu. Rhunmwuda Jesu, ọ khare wẹ irẹn odẹ kevbe ẹmwata. Ọmwaikọmwa sẹtin sẹ eke ne Osanobua ye vbene ọ ma na rẹn leke ne irẹn ye. Jesu ọre odẹ ne a la sẹ eke ne Osa ye. Jesu ọre odẹ ne a la lele Osa. Jesu ọre uhi ne a lele ne a na rẹn gha lele Osa. Ne a lele Osa, a ghẹ khian vbe uwu ẹbu ọghe emwa ne ọ ma rẹn Osa. Ne a lele Osa, a ghẹ khian vbe uwu emwa ne ọ gbe uyi Osanobua. Ne a lele Osa, ọre ne a lele ẹmwẹ ọnrẹn. Ne a lele Osa, ẹmwẹ ne ọ ta ye otọ, uhi ne ọ ta ye otọ, ẹ a gha lele. Ne a lele Osa, a i ye egbe fuẹnfuẹn orukhọ ọghe emwa ne agbọn. Ne a lele Osa, a i khian vbe ebiebi kevbe emwi ne Osanobua ma wẹ na khian. Ukpo wẹ Osanobua lele evba, a lele Osa. Rhunmwuda ọnii, ẹre na, wẹ lele Osa, ẹ lele ọghe emwa ne agbọn, ẹ lele ọghe ebiebi, Nọyaẹnmwa gha fiangbe uẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ ruẹn khama ima ne ima lele uwẹ, lahọ rhie ẹtin ima, lahọ rhie ẹrhiọn ne ima, lahọ rhie ẹwaẹn ne ima, lahọ rhie aho ne ima, lahọ rhie iyobọ ne ima, lahọ rhie afiangbe ne ima, lahọ rhie ukpowẹ ne ọ maa ne ima, lahọ rhie ukpa ne ima, ma ya lele uwẹ o, gha sẹ ufomwẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbuẹ, isẹ.